Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mustaujibi li kulli kamal, al-man'uti bi kulli ta'zimin wa jamal. Wassalatu wassalamu ala man jama'a kulla khalqin wa khuluqin fastawa ala akmalil ahwal, wakhtassa bi jawami'il kalimi fil aqwal, wa ala man igtanamat ta'asiya bihi fit takhalluqi bi akhlaqihi wa syama'ilil hisan, minal ali wal ashabi wat tabi'ina lahum ala mamarriz zaman. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watani fil alamina bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Al-Mukarramun, para tuan guru-tuan guru tiang pelungguh sami yang tidak asing di tengah-tengah tiang pelungguh. Yang pertama, Sahibul Bait, yaitu Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sujana, Lc. Kemudian yang kedua, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Jalaluddin, juga tidak asing di tengah tiang pelungguh sami, yang selalu kalau beliau ceramah, beliau berasal dari Belanda, belakang bandara. Begitu juga ada Al-Mukarram Tuan Guru Haji Syamsul Bahri dan Al-Mukarramun, para kiai, para sesepuh, para tokoh agama yang hadir pada kesempatan malam yang mulia mangkin niki. Alhamdulillah, di kegiatan, kesibukan yang begitu banyak, tapi alhamdulillah ternyata para tuan guru-tuan guru bisa hadir malam mangkin niki. Karena biasanya bulan Maulid para tuan guru jarang di rumah. Dari pagi sampai malam tidak pernah pulang ke rumahnya, sehingga para istri tidak lagi memanggil Kak Tuan, tapi memanggil Bang Toyib tak pulang-pulang. Oleh sebab itu, kita ucapkan jazakumullahu khairal jaza. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, yaitu Bapak Kepala Desa atau pejabat yang mewakili, Bapak-bapak Kepala Dusun yang hadir pada kesempatan mangkin niki. Kemudian juga ucapan terima kasih tidak disangka juga hadir di tengah-tengah tiang pelungguh sami, ada dari Syiar NTB yang begitu viral di YouTube. Jangan lupa subscribe, like, and share. Kemudian juga yang sama-sama kita hormati, yaitu panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tiang tahu antara lain ada Mamiq tiang, Mamiq Jaya, kemudian juga ada Dinda Agus Suditomo dan seluruh panitia. Jazakumullahu khairal jaza sudah mempersiapkan segala sesuatu dengan begitu baik dan sempurna. Kemudian juga yang sama-sama kita hormati dan kita doakan anak-anak kita yang sudah khatmul Quran, baik yang sudah dikuris saq tecukur baruq niki, begaq penoq saq tekuris. Jarang-jarang tengurisang maraq baruq niki begaq penoq. Badeq-badeq jaq sekawo baruq niki, teh. Itu pun baru setengah. Mudah-mudahan anak-anak kita yang dikuris dan dicukur baruq niki menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Begitu juga anak-anak kita yang khatmul Quran malam mangkin niki, alhamdulillah, tadi sudah disimak bacaan Al-Qur'annya oleh Al-Mukarram Tuan Guru. Tiang dengar bacaannya sudah bagus, tajwidnya sudah bagus, bahkan sudah ada nada-nada yang indah, nada-nada yang bagus. Mudah-mudahan ke depannya semakin bagus lagi. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum," hiasilah Al-Quran itu dengan suara yang indah. Alhamdulillah, jemaah rahimani wa iyyakumullah, dan juga ucapan terima kasih juga kepada Bapak Babinsa, Babinkamtibmas yang hadir malam mangkin. Tadi tiang lihat beliau datang berdua. Kemudian juga yang sama-sama kita hormati ibu-ibu saq tokol leq muri. Mudah-mudahan ibu-ibu niki bertambah sehatnya, mudah-mudahan bertambah barokahnya, bertambah keberkahannya, rizkinya dan yang lainnya. Begitu juga bapak-bapak para tamu undangan yang duduk dari awal sampai mangkin niki, baik di dalam maupun di luar. Mudah-mudahan bapak-bapak yang hadir tekican, mudah-mudahan semakin bertambah sehat, bertambah barokah, bertambah umur, bertambah rizki, bertambah istri, dan yang lainnya. Ya. Ucapan syukur yang luar biasa kepada Allah yang Maha Kuasa, dengan kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Saq icanin tiang pelungguh nikmat sehat, saq icanin tiang pelungguh nikmat kesempatan, saq icanin tiang pelungguh sami nikmat umur, sehingga alhamdulillah, eleq malam saq mulia mangkin niki kita semua bisa bersilaturahmi. Itulah salah satu hikmah maulid niki adalah untuk kita tiang pelungguh sami bersilaturahmi. Jarang-jarang tebedait kance keluarge eleq niki, jarang-jarang tebedait kance keluarge kun kawo, tapi karena adanya pengajian maulid maraq niki kita semua bisa berjumpa. Mau tesilaturahmi, mudah-mudahan dengan silaturahmi niki kita dapat dua. Yang pertama, rizki kita semakin barokah. Kemudian yang kedua, umur kita makin panjang. Amin ya rabbal alamin. Waktu tiang dulu di Solatiah bersama beliau dan bersama tuan guru-tuan guru kita yang lain, kalau masuk bulan Maulid niki jaq ye saq tekene aran bulan mokoh. Sirin mokoh, sirin bertambah berat badan. Karena setiap malam, alhamdulillah, kami-kami yang sekolah di Solatiah diundang sama guru-guru kami. Diundang sama, termasuk Sayyid Ahmad, bijen daripada salah seorang ulama dan juga waliullah. Kami diundang untuk maulid, diundang juga sama masyayikh-masyayikh kami. Muq biase lamun bulan maulid niki, ye saq tekene aran bulan mokoh, karena begitu selesai maulid, baca hadis, selesai baca hadis, kemudian juga doa-doa, selesai doa, kemudian membaca sejarah perjalanan Rasulullah, Sirah Nabawiyah, kemudian selesai nike, ye tau intin menurut ite. Napi intin? Acara makan bersama. Mula mun eleq nike, sekeq nari, kemudian eleq atas nari niki, ye tau tekoloq nasi paling maiq naran nasi mandi. Nasi mandi paling maiq, kemudian eleq atas araq daging bembeq, uleq nain sampai otak bembeq, lengkap. Sekeq nari, sekeq bembeq. Kemudian bembeq niki ndeq kanggo penoq dengan kelipung. Cukup empat orang atau lima orang. Lamun lebih uleq lima dengan, tedemak iman, tesuruq pindah ojok saq lain. Lamun lebih uleq lima, ya walad, ruh hinak. Ustaz, ruh hinak. Ndeq kanggo tokol leq te kembit, cukup lima dengan. Sekeq bembeq kacet lima kelipung. Lamun araq sisen, tamaq plastik jauq uleq. Lamun niki Lombok, sekeq bembeq kacet sedese. Maka-maka mauq tolangan doang. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami semangat memperingati Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menun teberangkat uleq, nganjeng panitia bilang lawang, napi fungsi niki kita diberikan napi aran hadiah, tamaq kantong, tamaq amplop, buka-buka 500 real, buka-buka 300 real, tamaq kantong. Angkaq batur berdoa, mudah-mudahan tiap malam maulid, ya. Kenapa? Alhamdulillah dapat rezeki. Araq jaq kanak mondok, araq isin beli kitab, araq jari sangun mondok. Nah, oleh sebab itu, bulan Maulid niki salah satu hikmahnya adalah silaturahmi. Kemudian salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan tiang pelungguh sami memperingati Maulid malam mangkin niki, kita semua mendapatkan syafaahnya, pertolongannya, bantuannya kelak di yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah, alhamdulillah, malam mangkin niki tiang sangat seneng, demen, cemoh, karena malam mangkin niki tiang bisa hadir di tengah-tengah tiang pelungguh sami di musala yang maraq ruan masjid, ruan musala niki, solah, bagus. Kalau tidak salah namanya Sungguh Hati. Alhamdulillah, Luar biasa, sambutan yang luar biasa dari panitia. Bukan lagi sungguh hati, tapi sungguh terlalu. Nah, oleh sebab itu, mudah-mudahan pertemuan kita mangkin niki dicatat sebagai amal ibadah. ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Tetapi tadi karena panjang acara kita, tadi alhamdulillah ada sambutan, kemudian juga ada khatmul Quran, ditambah lagi dengan malam mangkin niki ampura tidak terlalu panjang ceramah tiang. Yang pertama karena malam, dan yang kedua juga mangkin niki tiang ada acara lain. Selesai niki tiang ada acara di Pengadang, eleq bale. Acara napi? Acara tedem ngantoh. Jadi judul ceramah kita malam mangkin niki kultum. Apa kenan kultum? Kuliah tunggu makan. Jadi Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah, di dalam tafsir Ibnu Katsir yang dikarang oleh Imam Ibnu Katsir, bahwa tiang pelungguh sami niki bahasa Arabnya dikatakan insan. Jadi tiang pelungguh yang hadir niki adalah manusia. Ite saq hadir niki adalah manusia. Dan manusia nika eleq dalam bahasa Arab disebutkan al-insan. Al-insan dinamakan tiang pelungguh dalam bahasa Arab dinamakan insan. Nah, kemudian Imam Ibnu Katsir bebase, "لماذا سمي الإنسان؟" Kembeqn manusia niki dikatakan insan? Kembeqn tiang pelungguh sami dikatakan manusia? Al-insan, jawaban beliau adalah لنسيانه, karena manusia niki tidak pernah luput dari salah dan dosa. Saq aran manusia niki, bapak-bapak, ibu-ibu, ndeq naraq dengan sempurna eleq bawon dunia niki kecuali dua. Saq pertama Rasulullah, saq kedua rokoq sempurna. Selain daripada itu, pasti araq salaq, pasti araq dosa, pasti ada saja kekurangan. Ye ampun teparan al-insan. Kenapa? لنسيانه, karena tiang pelungguh berpotensi menjadi iniq te bae araq taoq lupaq. Araq bae taoq lupaq. Kemudian Imam Ibnu Katsir bebase, apa basen? Kenapa manusia niki girang lupaq, girang salaq, girang kadang-kadang bedosa? Bisa kemungkinan karena tiga. Telu faktor niki, ibu-ibu. Pira, ibu-ibu? Telu. Mbe saq telu niki araq tao bejawab? Yang bisa jawab dikasih naik haji bagi yang mampu. Jadi tiang pelungguh sami, tiga faktor tiang pelungguh sami, kembeq nampun girang salaq, girang lupaq, kemudian juga bedosa. Napi penyebab niki? Karena tiga. Nah, niki akan tiang bahas mangkin niki secara singkat. Mbe saq telu nika? Saq pertama karena faktor usia. Saq pertama karena faktor umur. Ite ni girang lupaq karena umur, sirit toaq, sirit upe. Sirit toaq, sirin te pelupaq. Maka-maka lalo ojok to bangket, lalo pite senine. Maka-maka leman jaoq maraq ruen senine kenyeken ngume. Maka-maka rapet ternyata sampi, ampure. Kembe? Karena tiang pelungguh usia, umur, sirin te toaq, sirit pelupaq. Kurang penyerioq, kurang penengah. Maka-maka ente surut baca Al-Quran, "إنه كان توابا, إنه kawat tembaga." Nah, ini. Kenapa seperti niki? Karena memang umur. Semakin bertambah usia, maka tiang pelungguh serba kekurangan. Kurang penyerioq, kurang penengah, kurang ingetan. Ye ampun tiang pelungguh dalam kaedah tersebut, "التعليم في الصغر كالنقش على الحجر، والتعليم في الكبر كالنقش على الماء." Belajar di waktu masih muda bagaikan mengukir di atas batu. Lamun teberajah masih kodeq, masih tebajang, bagaikan tiang pelungguh mengukir di atas batu. Lamun nulis eleq batu, ngoneq, ye ampun telah. Ye ampun tiang pelungguh sami, anak-anak kita, ye ampun suruq pacu-pacu. Laeq ite waktu masih keceq, ape unin dengan toaq te, "Eh, kamu kanak masih keceq, pacu-pacu pade berajah. Lemaq lamun toaq ndeqm tao berajah, tetu." Ye ampun tiang pelungguh, mumpung te masih bajang, mumpung te masih tiang pelungguh sami masih muda, maka ye tao tesuruq rajin-rajin berajah. Kembe? Karena besok kalau sudah tua, lemaq lamun tuah tua, lamun tuah toaq, lamun tuah bayoq, ye saq tekene girang lupaq. Ye ampun tiang pelungguh, muk tiang gitaq-gitaq setiap pengajian, lamun saq hadir ngaji niki dengan toaq, ruen doang ngangguq maraq ruen dengan paham. Laguq sebenar anang paham ape, ye ngantok, ya. Kenapa? Karena memang toaq. Yang pun pantaslah baruq niki belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu. Belajar di waktu tua bagaikan mengukir di atas air. Yang pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan motivasi tipaq tiang pelungguh saq lingsir-lingsir laguq gedemen ngaji. Rasulullah memberikan motivasi semangat tipaq tiang pelungguh dakaq saq toaq-toaq laguq rajin ngaji. Napi dalilnya? "Man zahaba ila alimin," sai-sai saq lumbar lalo ngaji, "walam yaqdir ala hifzi syai'in mimma qalahu," ape saq unin tetajah ndeq naraq mun dait, ape saq unin tebaraq ndeq naraq mun naon. Maka-maka nuleq ape mauq ngaji kun musala sungguh hati, waq lalo tedem doang. Dakaq-dakaqan maraq niki Allah berikan tujuh kelebihan. Napi maksud niki? Sebagai penyemangat motivasi tiang pelungguh saq dakaq-dakaq lingsir laguq genem ngaji. Nah, itu sebabnya jemaah rahimani wa iyyakumullah, kembeqn manusia niki girang salaq, girang lupaq, pertama faktor usia. Niki saq pertama. Kemudian saq kedua, basen Imam Ibnu Katsir, kembeqn tiang pelungguh sami niki girang salaq, girang lupaq, saq kedua maraq unin hadis yang mengatakan, "Al-ajalatu minasy syaitan." Saq aran terburu-buru niki datangnya dari setan. Lamun nyerepek-nyerepek, lamun gupuh-gupuh. Napi base niki kawo teh? Nyerepek ape gupuh-gupuh? Lamun tiang pelungguh sami gupuh-gupuh, lamun nyerepek-repek niki berpotensi lupaq, berpotensi salaq. Maraq MC waktu tetundang maulid beberapa tahun yang lalu sampai mangkin teinget. Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh almarhum Tuan Guru Khotibudin. Ndeq mele nganjeng, silaq de nganjeng, yau, pocong unin parat baruq siq MC te. Al-Mukarram berubah jadi almarhum. Kembeq niki? Karena memang al-ajalatu minasy syaitan. Saq aran gupuh-gupuh nyerepek niki datangnya dari setan. Lamun wah datang oleh setan, bisa lupa, bisa salaq. Init lupaq, init salaq. Maraq batur daye, waktun kejadian gempa laeq. Ape unin eleq semamen? Kanda nani lamun dateng gempa malik karing sekali, paling juluq yaq topong anak. Ndeqman tutuq unin dateng gempa. Langsung seninen opong anak. Menun sugul oleq bale, keberat idap anak tunin. Gitaq-gitaq semamen mun opong. Anak kemadian eleq dalem. Cerite, kan? Niki cerite batur daye. Kenapa seperti itu? Al-ajalatu minasy syaitan. Yang pun basen Imam Abu Hatim Al-Asam, ape basen Imam Abu Hatim? "Al-ajalatu minasy syaitan illa fi khamsati asya' fa innaha min sunanil mursalin." Saq aran gupuh-gupuh nyerepek niki kurang bagus, datangnya dari setan, kecuali lime perkare. Lamun lime perkare niki jaq sunnah te aru-aru, sunnah te nyerepek. Lamun base batur bajang, gercep, gerak cepat. Niki sunnah lime. Mana yang lime? Saq pertame, dafnul mayyit. Mun araq keluarge te meninggal dunia, aru-aru pemakaman. Paginya meninggal, siangnya dimakamkan. Pengalaman tiang, kalau tiang diundang kun keluarge bagian Pujut, biasen pemakaman kun Pujut siang. Biasen selesai dohor, langsung pemakaman. Nah, niki tiang pelungguh sunnah aru-aru pemakaman. Dendeq adeq ngoneq laloq, dendeq adeq sampai due telu jelo, apalagi setahun. Mun araq keluarge meninggal dunia, aru-aru pemakaman. Paginya meninggal, sorenya dimakamkan. Biase tiang pelungguh, araq istilah jam Hizbullah, biase. Mun dalam organisasi Nahdlatul Wathan, araq istilah jam Hizbullah. Ape kenen? Pemakamannya selesai solat asar. Laguq pengalaman te eleq Madrasah Solatiyah waktu di Mekah, ternyate pemakaman ndeq nape siang dait sore doang, ternyate kemalem endah. Yang pun lueq ulama dimakamkan malam hari. Muk tiang gitaq eleq Mekah, banyak ulama-ulama, banyak orang-orang yang hebat ketika meninggal dunia sorenya, malam langsung temakaman. Salah satunya siapa? Salaq sopon ulama yang hebat, seorang ulama sekaligus waliullah, As-Sayyid Alawi Al-Maliki. Niki siapa yang tidak kenal beliau? Ulama internasional. Bahkan alhamdulillah, dulu pernah hadir ketika diundang oleh guru besar kita Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh. Siapa beliau? Yaitu Asy-Syaikh As-Sayyid Alawi Al-Maliki. Ape kenen As-Sayyid? Keturunan Rasulullah. Biase lamun kun Mekah, mun araq keturunan Nabi namanya Sayyid. Biase kun Yaman, mun araq, napi aran, araq keluarga Rasulullah, keturunan Rasul dipanggil Habib. Yang pun tiang pelungguh kalau lumbar ke Yaman, mun araq bije-bije sekolah kun Yaman, biasanya syekh-syekhnya awalannya Habib. Habib Umar Jailani, Habib, Habib, Habib. Apa kenan Habib? Keturunan Rasulullah. Lamun niki Lombok, lamun araq batur aran Habib, belum tentu keturunan Nabi. Nah, niki Yaman ya istilah keturunan Nabi. Tapi tiang tidak tahu lamun leq Mesir, kun Mesir, niki Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sujana, kalau di Mesir mungkin dipanggil Sayyid juga. Nah, kun Mekah, As-Sayyid Alawi Al-Maliki, Allah yarham, beliau meninggal dunia, piran temakamang? Kemalem. Malam dimakamkan, yaitu pada malam tanggal 17 bulan Ramadan. Ie saq kene tumben-tumben Masjidil Haram sepi dengan sembahyang. Mbe taun kun kubur selapuq. Kenapa? Karena yang meninggal dunia ulama hebat. Kapan dimakamkan? Malam hari. Laguq lamun eleq Lombok, mun araq keluarga meninggal, mun telat neleq kemalem, timbul fitnah. Ye kembe ampun tetalet kemalem. Wah biase tradisi tiang pelungguh, lamun pemakaman biasen siang dait sore. Itu pun lamun araq keluarga saq tabrakan atau parah gati, biasen pagi langsung dimakamkan. Jadi jemaah rahimani wa iyyakumullah, lamun pemakaman niki jaq sunnah aru-aru. Dendeq adeq ngoneq laloq. Niki yang pertama. Saq kedue napi? Saq kedue adalah daf'ud daini. Sunnah aru-aru, sunnah nyerepaq ketika pelungguh bayar hutang. Mun araq utang te leq batur aru-aru entat bayah. Laguq ite biasen kun Lombok, papas saq berutang jelap, papas saq nyaur to akhirat. Nah, jari lamun araq rezekin te, araq rezekin lebih, mun araq utang te leq dengan, aruan entat bayah utang. Yang pun araq doa kan, kun dalam doa pusaka, "Waqdi anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana ruslul manun." Ya Allah, ya Tuhan kaji, mudah-mudahan adin saq sediq emang dateng malaikat maut, hutang saya sudah lunas. Kemben ade saq dendeq penyusah bai anak te. Ite wah mate, malik sere berobok penyusah anak te. Kemben gara-gara hutang saq penoq laloq numpuk. Jadi lamun araq rezeki, silahkan bayar hutang. Yang pun araq ungkapan saq kene pemutus silaturahmi paling cepat itu adalah hutang. Paling jelap dengan ndeq saling sapaq gara-gara hutang. Berbe-berbe entat bergeng kance batur, lamun berutang leq ite, mun ndeq nyaur, ini tenuh ndeq saling sapaq bareh, eh. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh, tiang kadang-kadang kurang biase lamun araq keluarga meninggal, araq sambutan atas nama keluarga. Apa ni? Jemaah rahimani wa iyyakumullah, almarhum niki dengan bagus nggih, nggih. Lamun araq hutang piutang almarhum, ian beleq, ian keceq, ikhlasang nggih, mungkin kurang tepat suruq dengan ikhlasang utang. Belum tentu orang ikhlas. Mun saq kene nggih, saq ndeqn araq utang. Yau, amaq angke monang side, 5 jute utang ni leq aku. Berbeda keikhlasan. Nah, oleh sebab itu, jemaah rahimani wa iyyakumullah, masalah hutang niki jaq ade saq sampunan ya teundur-undur supaya cepat tiang pelungguh sami bayar, sunnah. Makanya dalam Al-Quran, surat terpanjang, ayat terpanjang ku dalam Al-Quran, ayat tentang hutang. Satu halaman khusus ke tentang hutang. Jadi masalah hutang, sunnah nyerepek, sunnah aru-aru. Kemudian saq ketelu, singkat-singkat, yang ketiga adalah ta'jilut taubati. Apa makna? Menyegerakan bertaubat. Ketika tiang pelungguh ada salah kun Allah, maka kita secepatnya kembali kepada Allah. Ketika tiang pelungguh sami araq salaq kun batur, maka tiang pelungguh sami minta maaf eleq batur. Hablum minallah bagus, hablum minannas bagus, insyaallah min ahlil jannah. Sehingga tiang pelungguh sami, masalah taubat niki jaq nding kanggo tetundur-undur. Lemaq kebae pacu lamun kuah toaq, mun saq toaq. Lemaq bae pacu lamun kuah rambok, mun saq rambok. Lueq dengan meninggal dunia, ndeqman toaq dicabut nyawanya oleh Allah. Angkaq tiang demen kebace. Kalau tiang diundang, keluarga kun bagian Sukadana, biasanya niki doang tok mentelah, niaq kun, tok mentelah kun masjid. Demen kebace tulisan kun tembok masjid pelungguh kun kawu. Apa ni tulisan? Ke masjid itu sampai tua, jangan nunggu tua dulu baru ke masjid. Ke masjid itu sampai mati, jangan nunggu mati dulu baru dibawa ke masjid. Lamun araq masjid kun jurang jaler, apa ni? Kehilangan sandal di masjid bukan musibah besar, tapi musibah besar adalah tidak pernah kelihatan sandalnya di masjid. Sandal doang di rumah sekitar, apalagi epin sandal. Nah, oleh sebab itu, jemaah rahimani wa iyyakumullah, Jadi segera kita untuk bertaubat. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Niki yang ketiga. Kemudian yang keempat, sunnah aru-aru, sunnah nyerepek, saq keempat adalah tazwijul binti. Napi kenan tazwijul binti? Menikahkan anak gadis kita. Mun anak tuah wayen merariq, aruan pemerariq, ndeq getengan sampin toaq. Tiang pelungguh sami, napi aran lamun wah wayen merariq anak saq mame muq ketuan, anak sai taom berangen, sai taom rapet nani, sai taom berangen nani, sai taom rapet nani, onu taom rapet amaq, empuhang kojok te, gitaq rue. Beketuan leq anak saq nine, anak sai taom berangen nani, perlu ketuan masalah jodoh. Lebih-lebih zaman mangkin niki, anak kita ndak boleh dia cari jodoh sendirian. Ndeq tao. Kanak mangkin niki ndeq tao pete jodoh. Enggaqan mun pete saq enges-enges, saq ganteng-ganteng doang. Enggaqan mun pete, lamun puteq glowing, ie wah jodoh uni. Maraq unin batur maulid ape unin? Sambel nasi kuning, sambel goreng, mun glowing nain koreng. Jadi jemaah rahimani wa iyyakumullah, masalah jodoh niki jaq harus tiang pelungguh sami ikut berperan. Diniq bengen lalu piteang diin, ndeq tao. Karena tiang pelungguh sami lebih berpengalaman. Tiang pelungguh sami lebih tahu perlu musyawarah tentang jodoh. Kembeq nampun dengan mangkin niki jelap beseang, baruq sebulan merariq beseang, baruq 2 bulan merariq langsung beseang. Kembeq? Karena tidak tahu jodoh yang baik menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pun araq ungkapan ape unin, salah makan bikin sakit perut, salah jodoh bikin sakit seumur hidup. Nah, oleh sebab itu cari jodoh yang baik. Maraq entan tetajah siq Rasulullah. Ape basen ulama? Al jamalu qablan nikah wal akhlaqu ba'dan nikah. Saq paling penting kita cari akhlaknya. Lamun jari dengan soleh, solehah, bagus akhlak, cocok jari calon menantu. Lamun bagus ruen akhlak, bagus bacaan Al-Quran, penter baca Al-Quran, bagus agama, penter luar biasa, Al-Qurannya luar biasa, apalagi malik qori. Maraq baruq niki dinda yang qori luar biasa. Beda-beda tipis suaren kance Ridho Roma. Mun tiang pelungguh Ridho Ilahi. Nah, niki tiang pelungguh sami, zayyinul Qur'ana bi aswatikum, hiasilah Al-Quran dengan suara yang baik, yang bagus. Tazwijul binti, menikahkan anak gadis kita, niki juga bagian daripada sunnah aruan. Dendeq adeq nganeq ngoneq laloq. Dendeq ngoneq laloq. Kemudian yang terakhir, saq kelima, napi saq kelima niki? Yang kelima adalah it'amut ta'am. Sunnah tiang pelungguh sami untuk bagus cara terumuq temue. Angkaq tiang, pengalaman tiang selama maulid niki, luar biasa mun keluarga kita di bagian Pujut niki, lamun ngaraqang maulid ndeq uah ndeq serius. Tiang pelungguh sami ndeq uah ndeq serius, selalu serius, bahkan double serius. Setiap ngaraqang acara, sekecil apapun acaranya, ndeq uah ndeq serius. Makanya luar biasa, tiang pelungguh sami niki orang yang selalu serius dalam hal-hal seperti niki, serius cara syukur, Allah juga akan serius menambah nikmatnya. La in syakartum la azidannakum. Yang pun tiang gitaq kembeqn MotoGP eleq lauq. Kenapa MotoGP niki di bagian selatan, bahkan ekonomi, bisnis semakin maju dan berkembang mangkin niki, tiang melihat karena memang tiang pelungguh niki syukurnya luar biasa. Ndeq uah ndeq serius. Bahkan baruq niki adeq-adeq saq nine-nine leq luah niki kembeqn ribut baruq gara-gara awon-awon saq tinggang laloq murebaq. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami, badeq-badeq jaq persiapan untuk para tuan guru, kan? Nah, itu sebabnya jemaah rahimani wa iyyakumullah, menyambut tamu niki luar biasa. Ibu-ibu, lamun dateng temuen teleq bale, dendeq pengongoq temue. Ni temuen 7 jam tokol eleq berugaq, ndeq uah sugul lepin bale. Mane-mane gerasaq eleq temue. Lamun ndeq naraq napi-napi, mane-mane ucapan saq bagus, ucapan saq solah. Kembeq? Karena niki juga bagian daripada sunnah. Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau diberikan gelar Khalilullah. Apa kenan? Kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gara-gara napi? Gara-gara bagus laloq cara nrumuq temue. Beliau niki bagus cara nrumuq temue. Bahkan dalam satu riwayat dijelaskan, beliau niki tidak pernah makan sendirian selama 20 tahun. 20 tahun ndeqn uah benasiq sudang. Araq doang kancen benasiq. Lamun sugul nasiq, sugul daun cumiq, daun kenaus, uni juluq dah. Maka ndeqn mele mesaq-mesaqan bekelor, lalon pite batur, lalo pite keluarge, pite tetangge, adeqn araq kancen benasiq. Mun ite kadang-kadang papan saq kanduq manuk jaq sudang temangan. Papan saq kanduq ketujur baruq nempoh batur. Uleq-uleq batur langsung mencret. Nah, oleh sebab itu, jemaah rahimani wa iyyakumullah, Nabi Ibrahim alaihissalam diberikan gelar Khalilullah. Salah satu penyebabnya bagus cara rumuq temue. Anden pelungguh kenyeke ngupi leq berugaq dateng temue, tanjaqan kupi. Anden araq pelungguh kenyeke kelor jaje leq nike berugaq dateng temue, tanjaqan jaje. Pokok tuah betanje. Inget ke tiang, kelemaq-lemaq kun berugaq kenyeke bai nyampah kance ustad-ustad pengasuh kun bale. Dateng temue kancen due, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jam 7 kelemaq. Maka-makan tokol, "Ustad, agiang temue." Tagiang. Maka-makan tagiang, benasiq juluq, "Eh, sampunan niki Ustad, sampunan. Silaq bae pelungguh, lanjutang bae benasiq, sampunan tiang jaq." "Eh, semendaq bae Ustad, mane-mane suap, due suap, telu suap, yang penting berjamaah." "Oh, nggih." Maka-makan bisu ime, maka-makan nyampah, due piring benasiq. Nah, kemelak naran temue ni dah. Nah, itu sebabnya perlu bektuan. Ndeq taon dengan saq dateng niki dengan lapah. Ndeq taon dengan saq dateng niki dengan jaoq ulin dateng. Nah, itu sebabnya it'amut ta'am, bahkan basen Nabi, lemaq kun dalem syurge ada satu ruangan, araq ruangan VIP. Apa kenan VIP? Very important person. Araq ruangan VIP yang khusus akan masuk di ruangan niki, orang-orang, ada lima kelompok orang itu. Salah satunya adalah orang yang bagus memuliakan tamu, bagus cara rumuq temue. Itu sebabnya jemaah rahimani wa iyyakumullah, angkaq muk tiang gitaq, cara rumuq temue niki tiang pelungguh bagus. Ketika ada acara, ndeq muah ndeq serius. Angkaq yuni kene ustad kun bale, mun araq undangan kun bagian Pujut, ndeq jauq sepeda motor, ndeq jauq mobil, motor kecik, kembet, susah jauq awon-awon bareh. Lamun bau jaq mobil dam jauq. Nah, itu sebabnya jemaah rahimani wa iyyakumullah, basen Imam Abu Hatim Al-Asam, lima tempat taoq tiang pelungguh nyerepek-nyerepek, gupuh-gupuh sunnah. Selain daripada itu jaq kurang bagus nyerepek kembet, berpotensi lupaq. Araq bae tot lupaq. Gupuh lalo ojok madrasah, araq bae kemadean. Gupuh lalo ojok peken, lupaq dompet. Araq bae kemadean. Jarit manusia niki kemben teparan insan, karena manusia niki sering lupa, sering salah. Kenapa? Tiga. Pertama baruq niki karena faktor usia, umur. Saq kedue karena gupuh lalo. Nah, saq ketelu terakhir eleq ceramah mangkin niki, yang ketiga adalah karena tiang pelungguh niki terlalu banyak maksiat, basen ulama. Lamun manusia niki girang gawe maksiat, terlalu sering tegawe maksiat, bisa menyebabkan lupa. Ndeqman toaq wah upe, ndeqman toaq wah pengelupaq. Kembet gara-gara gawe maksiat. Makanya Imam Syafi'i sopoq jelo dateng ngadu eleq gurun. Sai aran gurun? Imam Waqi'. Syakautu ila Waqi'in su'a hifzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi, wa akhbarani bi annal ilma nurun, wa nurullahi la yuhda li'asi. Sopoq jelo Imam Syafi'i dateng, guru tiang pelungguh sami Imam Syafi'i. Dateng eleq Imam Waqi', iaq dateng kembe mengadu, curhat eleq Imam Waqi'. "Assalamualaikum Imam Waqi'." "Waalaikumsalam." "Nunasang araq ape murid ke?" "Niki Imam Waqi' kebetulan ie kembe jage tumbenan jelo-jelo mangkin ini jeneng-jenengan jelap lupaq base." Apa jawaban Imam Waqi' kepada muridnya Imam Syafi'i? "Utrukil ma'asi, tinggalkan maksiat." Masa sekelas Imam Syafi'i iaq gawe dose? Masa sekelas Imam Syafi'i akan iaq gawe maksiat? Nah, ternyata eleq penjelasan syair saq baruq, napi penjelasan, sopoq jelo Imam Syafi'i lampaq. Maka-maka lampaq araq dengan nine eleq julu, dedare. Lampaq eleq julun Imam Syafi'i, maka-maka dateng angin. Mbeh jage lun dateng angin, muq taek roken sekediq. Gare-gare taek roken sekediq, muq senggitanen impungen betis paling atas niki senggitan. Ie mun serminang isiq Imam Syafi'i ndeq sengaje, ie sebab beliau agak-agak kurang hafalan. Ie toq bede dengan nine laeq kance dengan nine mangkin. Mun dengan nine laeq, dateng angin ampun senggitan impung. Mun dengan nine mangkin, dakaq ndeqman dateng angin, wah senggitan bejulu. Nah, itu sebabnya ternyata Imam Syafi'i gara-gara ndeq sengaja serioq saq baruq niki, mu ie sebapan beliau agak-agak kurang hafalan. Sekedar itu saja beliau sudah dihukumkan oleh Allah maraq nike. Mu apalagi ite saq tiap jelo. Angkaq tiang pelungguh sami inget ke Tuan Guru Saifullah Yusuf aran niki batur tiang penghafal Al-Quran. 30 juz siliq ulun. Adeq bukaq ulun Tuan Guru niki nggak nisin Al-Quran doang. Mun ite tebukaq otak, utang doang isi. Beliau niki iring sopoq jelo, maka-maka teiring, ape basen, mentelah juluq kaq tuan, mentelah leq konter, at boyaq kartu, oh nggih, mentelah boyaq konter, maka-maka sugul beimamah, burung sugul, tamen malik, yau, angkan burung sugul ariq tuan. Lah, gitaq ke petugas-petugas konter nu, ruan pakaian ketat, malik ndin cere bekerudung, lah takut telang hafalan basen. Alah, mun menuju aku be maeh, unik kene, teh. Lakaq suruq langsung tiang lalu belanje, lalu meli. Maka-maka tulak, ya, kaq tuan ndeq takut telang hafalan, wah ngoneq telang, unik teh. Nah, niki tiang pelungguh sami, jari ternyata tiang pelungguh jari maksiat bisa membuat hilang hafalan. Salah satu yang membuat hafalan itu hilang karena sebab rajin maksiat. Nauzubillahi min dzalik. Utrukil ma'asi. Nasihat Imam Waqi' kepada muridnya Imam Syafi'i, "Tinggalkan maksiat, wahai muridku Imam Syafi'i." Laguq ternyata maksiat enggak saq baruq niki doang. Yang pun pesan Rasulullah eleq Sayyidina Ali, apa pesan? "La tattabi'in nazrata fa inna lakal ula wa laisa lakal akhirah." Eh Ali, lamun liwat eleq rorong, tiang pelungguh mut liwat eleq reban, araq dengan nine mandi, mut gitaq dengan nine mandi, dit sengaja, itu adalah bonus dari Allah. Liwat eleq reban, samping reban, mu araq dengan nine mandi, dit taon araq dengan mandi. Maka-maka gitaqan, dit sengaja, langsung berpaling, maka yang tadi itu adalah sedekah jariah. Laguq dendeq sengaja pite doq dengan mandi, mu ie jalem liwat. Nah, niki tiang pelungguh, pandangan pertama adalah sedekah, laguq saq seterusnya adalah dosa. Jadi saq pertama sedekah, malik tengengat saq kedua ketelu, itu adalah dosa. Kembe saq pertama baruq niki sedekah, ndeq sengaje. Maraq cerite araq batur bajang kance telu, enggaqan puruk lalu inte dengan mandi. Mbe-mbe toq dengan mandi, lalu doang inte. Maka-makaan, sopoq jelo mun dait jeding araq dengan mandi, edaq atepen. Gitaq araq anduk pakaian, ah, cewek ni mandi uni. Berembe entan, ie jenengan tinggang tembok, berembe saling senggeq. Maka-maka saling senggeq, saq paling atas, paling demen. Masya Allah, unin paling atas. Tetekiq siq batur saq tengaq, "Kurang ajar kamu, mesaq em doang." Begentian tendengan. Oke, begentian. Saq tengaq uleq atas, saq tengaq, saq atas uleq tengaq. Sai saq paling nyakit, paling bawaq. Nangkep pengot kenekok siq lelah tu bawaq. Maka-maka nape unin saq paling bawaq, maeh kembeq giliran. Side doang kance due mauq. Aku ndeqman unin. Akhir teperiak siq batur. Mun tesuruq saq paling bawaq ojok atas, maka-maka gitaq dengan mandi, langsung istighfar. Astagfirullah. Kemben, inaqku ni. Ternyata inaq mesaq mun inte. Hukum karma. Nauzubillah min dzalik. Nah, jemaah rahimani wa iyyakumullah. Jari faktor manusia niki girang lupaq, pertama karena usia, saq kedue karena gupuh-gupuh, saq ketelu karena sering mengerjakan maksiat. Nah, sengaqan manusia niki girang gaweq dose, girang maksiat, iniqn salaq, iniqn lupaq, perlu diturunkan pelindung penasehat. Perlu araq yaq tepentun, yaq jari baraq tiang pelungguh. Perlu yaq tepentun kun dunie niki saq jari nasehat tiang pelungguh. Seperti di tempat niki kan araq istilah kiai. Ape tugasen kiai? Jari baraq pelungguh mbe saq kenaq, mbe saq salaq. Begitu juga Allah ketika melihat manusia niki berpotensi jari dengan salaq, lupaq, girang gaweq maksiat, perlun araq dengan baraqan, perlun teperinget. Oleh sebab itu, Allah turunkan dua peringatan untuk pelungguh. Mbe saq due nike? Saq pertame, Al-Qur'anul. Nah, jarin Al-Qur'an niki, ie jari peringet, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kami turunkan Al-Qur'an untuk napi? Sebagai peringatan kun tiang pelungguh sami, jari pedoman kun tiang pelungguh sami. Angkaq ibu-ibu, bapak-bapak, mumpung te lamun tuah toaq maraq merini jaq edaq tegaweq napi-napi, wah edaq balung tebegawean, paling bagus adalah kita baca Al-Qur'an. Mun araq waktu kosong, baca Al-Qur'an minimal 50 ayat setiap hari. Yang pun dalam hadis Rasulullah, "Alladzi yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun ma'as safratil kiramil bararah." Sai-sai saq baca Al-Qur'an, penteren baca Al-Qur'an, maka dia akan bersama para nabi dan rasul. Mun araq dengan baca Al-Qur'an, Maraq baruq qori niki baca Al-Quran, anak-anak kita yang saq baca Al-Quran, penteran baca Al-Quran, maka ean tekumpulang lemaq kun padang mahsyar bersama para nabi dan rasul. Angkaq tiang, ie unik kena marbot kun bale, Pak Marbot, seminggu sendeqman tame bulan puase perlu terapat. Rapat napi? Rapat memilih siapa imam kita solat tarawih. Niki sederhana tapi penting. Sebulan sendeqman tame bulan puase perlu pilih imam saq bagus bacaan. Kemben, pertame sembahyang tarawih niki ie ngoneq 23 rakaat. Jarang-jarang tesembahyang 23 rakaat. Saq kedue, mben 23 rakaat, mben jarang tegaweq sekali setaun. Ie pun perlu pilih imam saq bagus bacaan. Kadang-kadang jemaah ni males sembahyang tarawih, imam ndeq demen. Sai imam sembahyang tarawih? Imam sakratul maut. Perasa-rasa ken mati. Baca kulhu dini tutuq. Mben batuk, mben renggek, mben corona. Maka-makan baca kulhu, walam yakul lahu kufuwan ahad. Belo malik tan baca ahad. Tesambut isiq kanak-kanak kecik kun muri apa unin? Senen unin terus. Nah, oleh sebab itu perlu milih imam yang baik. Kadang-kadang ite ni males sembahyang tarawih karena imamnya. Kadang-kadang males sembahyang tarawih karena tempat taoq sembahyang, taoq sembahyang. Yang pun perlu bersih masjid, solah masjid, solah musala, demet sembahyang. Ni maka-makan sembahyang, eleq musala ndeq nuah teturus, ndeq nuah tesapu, ndeq nuah tepeririq, maka-makan sujud tuis-tuis tain belincak eleq kending. Mu beremben tatiaq khusyuk sembahyang. Yang pun perlu memilih imam yang baik. Lamun imam bagus bacaan, demen tedoang ite uleq makmum, jadi makmum. Di Mekah Al-Mukarramah, setiap malam satu juz Al-Quran, one night one juz. Satu juz Al-Quran, laguq makmum demen doang kun muri. Kemben? Karena imam bagus bacaan. Begitu juga tiang pelungguh sami perlu masih pilih imam, dakaq-dakaq ndeqman merariq, yang penting bagus bacaan. Mun ite gaq enggaq mut pite sewah merariq doang. Amaq, angkep ndeq suruq tie jari imam, ndeqman merariq. Eh, amaq, dakaq ndeqman merariq, laguq hapal Quran. Side pire kali merariq, ndeqne hapal Quran. Nah, itu sebabnya pilihlah imam yang bagus baca. Jadi Al-Quran, alladzi yaqra'ul Quran wa huwa mahirun. Sai-sai baca Al-Quran, penteran baca Al-Quran, akan dikumpulkan bersama para nabi dan rasul. Walladzi yaqra'ul Quran wa yatata'ta'u. Sai-sai saq baca Al-Quran, begaq-gaq. Agak begaq-gaq, kelejot baca Al-Quran karena faktor usia, karena faktor tua, kurang penyerioq, kurang bagus entan baca Al-Quran, tetep pelungguh dapet dua pahala. No. Jadi papuq-papuq tiang, terusang bae baca Al-Quran. Dakaq-dakaq saq ngeremeng-ngeremeng maraq unin kebonong, adeqn bae. Yang penting kita baca Al-Quran. Kemben, wajarlah agak-agak kurang bacaan karena memang wah toaq laloq. Tapi pelungguh dapet dua pahala. Pire pahala ente? Dua. Pertama, pahala baca Al-Quran. Saq kedua, pahala lelah baca, ajrul qiraah wa ajrut ta'abi. Lelah baca Al-Quran, dait pahala baca Al-Quran. Niki motivasi untuk tiang pelungguh adeq saq genem baca Al-Quran. Kemudian saq terakhir, saq kedua, sai penolong tiang pelungguh, penasihat kita, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sopoq jelo Nabi kenyeke laloq tokol melinggih kance sahabat. Ape basen Nabi kun sahabat saq penoq, "Wahai sahabatku, naonem sai umat saq paling muktangan?" base. Ape jawaban sahabat? "Ana ya Rasulullah, nahnu ya Rasulullah, kami adalah umat saq paling muktangan." Ape basen Nabi? "Ndeq side pade saq muk maksud. Mun side pade jaq tetu saq paling muktangan. Laguq ndeq ie maksud," basen Nabi. "Nunasang ya Rasulullah, sai umat saq paling muktangan?" Ape basen Nabi? "Umat saq paling muktangan adalah dengan saq ndeq nuah bedait kance aku, dengan saq ndeq nuah besalam kance aku, dengan saq ndeq nuah serioq aku, laguq kangen leq aku." Ndeq nuah serioq ke, ndeq nuah gitaq ke, ndeq nuah besalam, ndeq nuah undang ke ceramah, tetapi mereka kangen dan cinta kepadaku. Siapa dia? Tiang pelungguh sami jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sami uwah bedait kance Nabi Muhammad? Ndeq tuah. Lamun Pak Muhammad jaq tiep jelo. Lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaq ndeq tuah bedait, laguq kembeq tecinta kepada Rasulullah. Tidak pernah kita melihat Allah, ndeq tuah kita Neneq, ndeq tuah kita Tuhan, laguq kembeq tecinta kepada Allah. Nah, itu sebabnya tidak selamanya cinta, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati, tidak selamanya. Tidak selamanya cinta itu dari mata turun ke hati. Ada juga cinta itu datang dari Facebook turun ke WA. Maraq unin batur Facebook apa unin, dari mana datangnya cinta, dari Facebook turun ke WA. Dari mana datangnya kecewa, pas jumpa wajahnya beda. Maka kenalan leq Facebook, maraq ruen Dewi Persik, maka-maka bedait Dewi Kepesik, ya. Nah, jadi jemaah rahimani wa iyyakumullah, tidak selamanya cinta itu dari mata turun ke hati. Kalau memang cinta itu dari mata turun ke hati, bagaimana kita akan cinta kepada Nabi sedangkan kita tidak pernah berjumpa dengan Nabi? Berembe tekangen eleq Allah sedangkan pelungguh tidak pernah berjumpa dengan Allah. Lalu cinta itu datang dari mana? Datang dari hidayah, petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq tiang pelungguh sami, mun araq dengan debat, ape dalil pengaraqang maulid, perasa-rasa kanuq dengan turan manoh. Perasa-rasa kelamut bahas-bahas masalah maulid niki, ape hukum maulid, berembe dalil, ape dalil maulid, perasa-rasa turan manoh dalil Rasulullah. Ya ampun, lamun araq dengan beketuan, "Apa dalilmu mengadakan maulid?" Tidak butuh dalil untuk cinta kepada Nabi, sebagaimana Nabi tidak butuh dalil untuk cinta kepada kita. Masa sekedar cinta ojok Nabi harus pakai dalil? Lamun anak saq ulang tahun sampai 5 juta bih kepeng, yang belum tentu anaknya jadi orang soleh. Mun anak ken ulang tahun ini 10 juta nyembih, yang belum tentu anak itu akan bakti kepada orang tua. Laguq daka menu banit segulang kepeng 10 juta. Muq masa sekedar untuk maulid Nabi saja kita harus berdebat, besiaq, ndeq saling kancaq. Gara-gara peringatan mau. Ya ampun, tiang jaq perasa-rasa su'ul adab tilik Rasulullah lamun bahas apakah kita perlu haul. Lamun dengan toaq doang haul, masa Nabi tidak haul? Nah, itu sebabnya jemaah rahimani wa iyyakumullah, tentu dengan peringatan maulid malam mangkin niki bukti cinta kangen tilik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ampun, araq sopoq ilmuwan namanya Michael Hart. Michael Hart niki jemaah dengan Yahudi, dengan kafir, menulis buku. Buku niki diteliti selama 28 tahun. 28 tahun meneliti, ya ampun, jari buku niki. Apa judul buku nika? 100 manusia paling berpengaruh sepanjang masa. 100 manusia paling hebat sepanjang zaman. Ditulis oleh Michael Hart. Apa judul buku? 100 manusia paling hebat, paling berpengaruh sepanjang masa. Lamun basa kaun niki, 100 the most people influential in history. 100 manusia paling hebat sepanjang masa. Siapa nomor satu? Urutan tertinggi, paling tinggi adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Oleh sebab itu, beruntunglah tiang pelungguh sami, kita mengadakan seperti niki bukti cinta kasih kangen te eleq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tuah kangen eleq Nabi, insyaallah Nabi juga lebih kangen dari kita. Dan tentunya lamun tuah maraq merini, mudah-mudahan mauq syafaat lemaq eleq jelo kiamat. Amin, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, jarin sekedar niki yang bisa tiang sampaikan. Tidak terlalu banyak yang tiang sampaikan, tapi mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Terima kasih banyak kepada seluruh panitia. Kemudian juga terima kasih kepada Bapak Nabiaran, Bapak Kepala Desa atau Bapak Kepala Dusun yang hadir pada kesempatan mangkin, dan adik-adik kita yang dari tim Burdah. Sabaruq niki waktu tame ojok niki tim Burdahnya luar biasa. Perasa-rasa kejaq tim Burdah leman Jakarta baruq keselah-selah suara dah. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairal jaza. Nah, sekedar niki yang bisa tiang sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, doa pusaka yang akan dipimpin oleh Tuan Guru Haji Jalaluddin Asy-Sya'rani. KH Asya Syalati, kepada beliau kami dawuhkan. Bismillah bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, siraq sareng sami akhiri acara tiang pelungguh sami dengan doa pusaka. Yang dengan niat sebagaimana yang ada di dalam doa pusaka niki, sai-sai saq kayun jari dengan penter lueq-lueq tat bedoe siq doe pusake. Sai-sai saq jari dengan ahli ilmu agame lueq-lueq tat bedoe siq doe pusake. Sai saq kayun adeq lueq rezekin lueq-lueq tat bedoe siq doe pusake. Sai-sai saq adeq naru tesaur utang, saq araq utang, lueq-lueq tat bedoe siq doe pusake. Sai-sai saq ndeq mele tepemaduq isiq selakian, lueq-lueq tat bedoe siq doe pusake, dan seterusnya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qutri unsa wa zakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daiman wa akhilla atqiya. Nahza bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra bir ridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akram man satar. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unsuran liwa'a nahdatil wahfazan hadaiman minal fitan, wahdiyar rijalaha ala sunan, wansuranhum fil ashaya wal bukar. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unsuran liwa'a nahdatil watan, wahfazan hadaiman minal fitan, wahdiyar rijalaha ala sunan, wansuranhum fil ashaya wal bukar. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unsuran liwa'a nahdatil watan, wahfazan hadaiman minal fitan, wahdiyar rijalaha ala sunan, wansuranhum fil ashaya wal bukar. Wa salatullahi taghsyal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi syifa wa alal alil kiramis surafa wa ala sahbil masabihil ghurar. Amrartu kaffan sabbahat fihal hasa wa arwatil jaisha bima'in hamiri ala ma'ashi wa ma وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا صبا فيها الحصى وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى وباطني وظاهري. أمررت كفا صبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نعوذ بك من العلم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع، ومن عمل لا يقبل. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وذريتنا من أهل العلم ومن أهل القرآن ومن أهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا من الناجحين الفائزين المخلصين في جميع الاختبار الدنيويين والأخرويين مدى الأيام بكن فيكون. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا ووسع أرزاقنا وثبت إيماننا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Sekian, والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Marilah kita menutup acara ini dengan melafalkan Alhamdalah. Sekian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Saya mewakili Ketua Panitia dan rekan-rekan remaja Musala Sungguhati memohon maaf apabila ada kurang dan salah dalam susunan acara kami. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araq sopoq cerite, inaq tegining amaq teganang arane. Pegaweanne ngaret sampi leq tengaq.